Junta, building better Africa. Tayamba joncha programu yathu ndikulandireni kwina kulikonse kumene muli bwanji kwina kulikonseko ndopaseni moni muli ndine na Mando Road ne Munyanane. Akuti mudachita zi mulipo inuyo tidasowa kwambiri. Tidali mmaliro ndiye padapezeka kunena tinati ayi koma tikhaleko chete tidataya nchemwali ena madabu akuti amunyanane bwanji muli pati tatiya pepani tili mmaliro tidataya nchemwali. Koma kwambiri mafuna ndithokoze kwambiri kwa nonse amene munatikuta. Ambuya kudaliseni mwalira nafe limodzi siningatchule mmodzi mafoni anachuluka kwambiri otithandiza kulira pamene tidataya nchemwali. Kwa ife tingoti zikomo koma tipoti paja timabwera ndi nkhani za ndale mwachoncho tabwerera mu studio. Tafika mu studio mwachoncho tingonena kuti mzimu wa nchemwali use mumtendere. Mwachizolowezi tipabweresa nkhani za ndale khalani pamenepa kuti mumve kuti tabweresa zanji. Tilowere kundale komweko ndipo tikatero tikaboleza uko kumenenso anthu akukamba zokambakamba zambiri nkumanena limaliseche angasowa malipyata apita kuti. Kunaperekedwa walanti kuti akamangidwa achithyola kuti akamangidwa, ndipo ACB inatenga nkhani imeneyi kuti akamanga achithyola banda. Koma bwalo la za milandu alesa kuti achithyola banda samangidwe. Mwaizi wamene kwanu yafikako ACB kufuna kukatenga mbava amabwalo za milandu akuti ya musakamutenge chifukwa munammanga kale ndiye sinthawi yoti mummangeso ya. Ndine ndimafunsa pano mafunso ndikumafunsa kuti kodi uja chisale uja amamangidwa uja amati kuweruzidwa mulandu wake uwu nkumangidwaso pombopombo. Kodi ndiye achithyola banda wasiyana pati? Aja chipani cha DPP amati akamangidwanso ndi uyu chithyola banda yakusiyana pati? Tidamva ife manyuzipepa adalemba manyuzipepa mukantenge chimwendo makamaka chithyola banda abwere kuno kuti afusidwe mafunso. ACB ndikutenga ndithu chilolezo kena kati kumva kuti ayi amakhoti achosa chileso chimenecho. Ziko langa mafunso kumabwatuka pamutu pa Munyanane kuti kodi aja nkamangidwa mengidwa achipani cha DPP zasiyana bwanji ndi uyu wa chipani cha MCP. Ndiye tidayitulukira ife ndikumakamba kuti kuno ku Malawi mabwalo za milandu ndi amene akukolezera kuti kuno ku Malawi kukhale katangale. Bali anthu ena amene amazipereka kuti athane ndi katangale koma zikukanika kuti anthu athane ndi katangale chifukwa chonena kuti mabwalo za milandu majaji komanso maloya ndi amene akukolezera katangale nanga siwo ndi okuba.
tinene chilunga maloya ndi majaji akuno ku Malawi ngokuba ndi chifukwa chake amayikira kumbuyo anthu andale amene adasokoneza misonkho ya Malawi. Chimene choti asakammangire uyu Chithyola banda ndi chani? Chimene choti SB samuyitani amene ndikumfunsa chifukwa chani? Poti timaona ifeyo ujeni chisale akumangidwa wamangidwanso akutuluka pa khoti apa nthawi chomwe apolisi akuzamutenga akuti ati tikumuganiziraso mlandu wina. Sopano uyu Chithyola banda chifukwa chani? Amalawi tizifunse mafunso ochuluka kwambiri. Chipangiso chacho bwa chiti kupitirisa kuimba kumeneko ndipo Longituyo majaji akuba ndi amene ali kuno ku Malawi. Maloya okuba ndi amene ali kuno ku Malawi. Maloya ongofuna kuti walemere. Majaji judiciary yakuno ku Malawi, judiciary yakuba, judiciary yakatangale ndi imene ili kuno ku Malawi. Imene imafuna munthu okuba mphonda, imene imafuna munthu okuba zungu kuti azikakhala ku ndende. Koma anthu amakobiri mapapa akuti ku ndende sikumayenera ya. Chithyola banda lili ndalama zambiri zimene zikhoza kumuweruzira mulandu wake, koma alipo mmodzi yekha, ndiye Mulungu wakumwamba amene sazawerengera kuti ati kunali ajaji ya. Mafuna ndikuuzeni Amalawi konse kuno ku Malawi muziziwa kunena kuti kundende ndi kwa anthu ovutika, kundende ndi kwa anthu osauka, kundende kuja mbwalo za milandu aja mmene muja ndimoweruzidwa nkhani za anthu ovutika. SB kutenga walanti bwinobwino tikammange Chithyola, wina kuthamangira ku khoti akuti andi kukatenga chileso, amene ndi wamakobiri akuyenera kumangidwa ya. Majaji nawo ndikuzapereka kuti Yesu mukunena zona amene samangidwa. Ndalama zalowa matumba mwa majaji akuba kuno ku Malawi. Tinene pano chilungamo, majaji akuno ku Malawi ndi akuba. Isanyengererane akuluakulu, majaji akuno ku Malawi ngakuba. Ndipo mukamakhala zimuziziwa zimenezo kuti jaji akhoza kuyamba ntchito pano osachedwa mumpeza jaji amene walemera. Muziziwa kuti majaji onse amene ali ku Malawi kuno ndi zisiru za majaji, ndipo ndi zimajaji zakuba, majaji amene sakuziwa kuweruza milandu ya wanthu. Amayikira andale kumbuyo, andale nkumati bera, andale nkumalemera. Akati apita akaweruzidwe milandu wa majaji nkunena kuti amene sakuyenera kumangidwa. Zisiru za majaji zimene zili kuno ku Malawi, zisiru zophunzira ndi zimene zikuononga dziko lathu la Malawi. Zisiru zimene zimazitenga kuti atiyo zinapita ku skulu ndi kukaphunzira za law. Zisiru zimene zili kuntundako za majajizo zimene dziko la Malawi zimene zimazikhulupirira. Ndiye mafuna ndikambe pano, ndinene pano kunena kuti zisiru zonse zimene zikugwira ntchito ku mabwalo a milandu zonse zija ndi zisiru musazikhulupirire.
DJ Rodi Nemunyanane, mphunzitsi wa DJ amene ndimati ndikayang'ana ndende zathu mmene muli anthu ovutika okhaokha, anthu osauka okhaokha, anthu onena kuti alibe munthu owayimirira. Ndi chifukwa chake mukuona ndende zathu zikuzaza. Bwanji mundigwere nkhani iyo imenenso yachitika kuchikwawa ndi Msanje, pamene anthu ena akuti malipyata angasowa mpaka naena nkumafika point okauchanza. Tivomereze mwina nkhaniyo ndiyoona, koma chokhacho chongomtenga munthu ndi kumuotcha ndi kumupha